إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, Аллах айтса, бюгюннгю хутбабыз боллукъду ислам динде рахматлылыкъны юсюнден. Джазыкъсынмакълыкъ, рахматлылыкъ деген не затды? Джазыкъсынмакълыкъ, халал, кечиучю, джумушакъ джюрекли, ма бу затланы юсюнден. Бизни сыйлы динибизде муну орну къалайды, багъасы къалайды, аны юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллаху Тагъала. Багъалы къарнашла, сыйлы эгечле, сыйлы ислам динибиз джазыкъсыныуну, джумушакъ джюреклиликни, рахматлылыкъны, ашхылыкъны диниди. Бизни динибиз бютюн да аны бла байламлыды. Уллу Аллахны сыйлы атларыны бири да Ар-Рахманды. Рахматлы, джазыкъсыныучу, кечиучю, джумушакъ, ма бу халда сыфатланады бу, иншаАллаху Тагъала. Халаллыкъ бир Аллахны кесинденди, джамагъат. Ол адамлагъа джиберген файгъамбарланы, Аллахны саламы аланы барысына да болсун, аланы юсю бла кёргюзтгенди кесини къулларына. Ала барысы да рахматлы, ашхылыкъ, джумушакъ, кечиучю, ма бу халили болгъандыла, эм да аланы чакъырыулары да ол зат болгъанды. Эм ахыр келечиси бизни сыйлы файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, ол бютеу адам улугъа, бютеу адамланы барына да джиберилиннгенди. Аллаху Тагъала сыйлы Къуранда аны юсюнден да кеси былай айтыб эсгереди. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, дейди. Эй файгъамбарым, дейди, биз сени келечи этиб, дунияны башына адам улугъа, джин улугъа да къуру рахмат ючюн ийгенбиз, дейди Аллаху Тагъала, келечисин махтаб, аны сыфатлаб бизге. Аллаху Тагъала аны юсю бла джайгъанды джерни юсюне кесини ашхылыкъларын, излеген ашхылыкъларын барысын да сыйлы файгъамбарны юсю бла джибергенди. Эм да рахмат деген былайда болгъан ашхылыкъны барын да ичине алгъан бир ашхы сёздю, джамагъат. Аллаху Тагъала дуния аламгъа рахмат этиб джибергенбиз, дейди. Багъалы къарнашла, сыйлы файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам зорлукъну орнуна джазыкъсыныугъа, кёрюб болмауну, душманлыкъны орнуна джумушакъ джюреклиликге чакъыргъанды, эм да джаны болгъанны барына кеси ол кёзден да къарагъанды. Ол, Аллахны саламы анга болсун, бир адамны терслиги болмагъан джерде ёлтюргенни гюнахы къалай уллу болгъанын да Аллаху Тагъала Къуранда айтхан бла да, Аллахны келечисини саллаллаху алейхи ва салламны сёзю бла да биз ангылайбыз аны ауурлугъун. Бир адамны джюрегин къыйнагъан, аны сындыргъан да Аллаху Тагъаланы гъаршыны, тоханасыны силкиндиргенча бир ауурду аны гюнахы. Аллаху Тагъаланы гъаршы къалтырайды, дейди, уллу гюнахла этилиннген сагъатда. Ма алай орну болмагъан джерде адамгъа терслик этиб, зулму этиб, ауур сёз айтыб, аны джюрегин сындыргъанда, ма аллай бир орну барды ислам динде гюнахыны, джамагъат. Бир адамгъа да тили, миллетлиги къаллай эсе да, башха сени тининге, сени миллетинге сёлешмей тюл эсе да, джокъду анга терслик этерге, аны айры кёрюрге эркинлигинг, джарамайды. Аны къанын тёкген, рысхысына узалгъан, сыйы бла ойнагъан, барысы да бизни сыйлы динибизде харамды, орну болмагъан затды. Ол къой эсенг, къазауатда барды кесини джоругъу. Унутургъа боллукъ тюлдю ол затланы, терслиги болмагъан адамны, аны кибик тёгерекде табигъатны, джаныуарланы, ёсюмню, битимни, аланы къоркъуусузлукъларын сакъларгъа чакъырып тургъанды бизни сыйлы Файгъамбарыбыз. Хаманда да, не тюрлю да, къарт болсун, къарыусуз болсун, сабий болсун, тиширыу болсун, не тюрлю алагъа заран джетмекликден урушда да Аллахны келечиси сакълыкъгъа чакъыргъанлай тургъанды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды: «Ар-рахимуна ярхамухумур-Рахман, ирхаму ахлул арди, ярхамукум ман фис-сама», — дейди. Аллахны келечиси алай айтады, джамагъат, сиз, дейди, джазыкъсыныучу болугъуз, халал джюрекли болугъуз, рахматлы Аллах аланы кечген этеди. Джерде джашагъанланы, джерни юсюндегилени сиз кечиучю болсагъыз, алагъа рахматлы болсагъыз, кёкдеги сизге кечмеклигин салыр, дейди. Дунияланы, гъаламны иеси Аллах сизге рахматы бла къарар, дейди. Сиз Аллах джаратхан джанланы ичинде кесигизни рахматыгъызны, кечмеклигигизни, джумушакълыгъыгъызны, джазыкъсынмакълыгъыгъызны кёргюзтген болсагъыз, Аллаху Тааладан табарсыз, дейди, кесигизни юсюгюзде Аллахны рахматын. Хурметли дин къардашла, ай медет, кюнден кюннге биз Аллахны келечисини саллаллаху алейхи ва салламны юретген джолундан тайгъандан тайып барабыз. Юйню ичинде, ишде, кечегиде, кюнде, джашауда къатылыкъны, зулмулукъну кёребиз. Аладан кёбюсюне тиширыула, сабийле, къартла джарсыйдыла. Зулмуну чуруму не зат эсе да, ол кимден чыгъа эсе да, башхасы джокъду. Артыкълыкъны не тюрлюсюн да ислам дин унамайды. Адамны эркинликлерине къатылгъан зат бары да харамды, ауур гюнахха саналады. Не Къуранда, не Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны суннасында зулмулукъну джакълагъан, аны ариулагъан бир джангыз да, бир сёз да, бир иш да джокъду. Зулмуну, терсликни, артыкълыкъны, къатылыкъны джакълагъан бир орун джокъду анга. Багъалы джамагъат, Аллахны сыйлы китабы Къуран Карим «Бисмиллах» деген сёз бла башланады. «Бисмиллахир-рахманир-рахим» деген сёзле бла башланады. Хар сурасыны Аллаху Таала Къуранда аны бла башлайды. Хатерли, рахматлы, джазыкъсыныучу Аллахны аты бла деп магъанасы былай болады. Джангыз тогъузунчу сура болмаса, Тауба сурадан къалгъанла барысы да Къуранда бу «Бисмиллах» бла башланадыла. Аллахны рахматлылыгъын, джазыкъсынмакълылыгъын кёргюзтюп, Аллаху Таала аны бла, аны аты бла, кесини аты бла башлайды. Рахмат деген термин Къуранны кёп аятларында тюбейди. Кёп тюрлю Аллаху Тааланы сыфатларын сыфатлагъан сагъатда Аллахны джазыкъсыныучу, кечиучю, джумушакъ болгъан сыфатларын Къуранда 300 чакълы бир джеринде эсгертилинеди. Аллахны рахматлы болгъаны, джумушакъ болгъаны къулларына, джазыкъсыныучу болгъаны, Аллахха бурулгъанлагъа, Аллахха къайтханлагъа. Аллаху Таала Къуран Каримде дагъыда айтады: «Иннаху хуа ттауабур рахим», — дейди. Хакъ керти, ишексиз да ол Аллаху Таала анга бурулгъанлагъа, анга къайтханлагъа кечиучюдю, эм да рахматы бла, джазыкъсынмакълыгъы бла къараучуду, дейди. Дагъыда айтханды Аллаху Таала: «Юдхилу ман яшау фи рахматихи», — дейди. Тыйыншлы кёргенин ол рахматына кийиреди, дейди Аллаху Таала. Тыйыншлы уа Аллаху Таала кимни кёреди? Ала Аллахны къуллары, рахматлы болгъанла бир-бирине. Аллында хадисде айтханыбыз кибик, сиз джердегилеге рахматлы, джазыкъсынмакълы болугъуз, сизни да Аллаху Таала джазыкъсыныр деп. Бу затла исламда халаллыкъны уллу магъанасын ачыкълайдыла. Аллахны сыйлы атларыны ичинде ол ат ал сафда тургъанладанды. Хар нени тамалы болуп тургъанына шагъатлыкъ этеди. Аллаху Тааланы сыйлы атларыны ичинде да биринчи келген атларынданды. Багъалы къарнашла, джазыкъсынмакълыкъ, джумушакълыкъ, халаллыкъ, халал джюреклилик деген сёз сыйлы Къуранда талай магъана бла келеди, талай ангылатыу бериледи. Уллу Аллахны кесинде болгъан халаллыкъны, рахматлылыкъны юсюнден Къуранда айтылады. «والله غفور رحيم», — дейди. Аллаху Тагъала кечиучюдю, эм да рахматлыды, дейди, джазыкъсыныучуду. Джашауда адамлагъа берилиннген ашны, сууну эм да разылыкъны юсюнден айтылады Аллахны китабында. «ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها», — дейди Аллаху Тагъала. Аллах адамлагъа рахматын ачса, дейди, кесини ашхылыгъы бла, дейди, насып, саулукъ, билим, къайдан не тюрлю ашхылыкъ, битимлерине джангур, аны киши да тыялмаз, дейди. Аллаху Тагъала кесини рахматын бергенни, киши да Аллахны рахматын тыяллыкъ тюлдю, джамагъат. Дагъыда аны рахматыны талай магъанасын сагъынайыкъ. Аллах къулларыны таубаларын, тобагъа къайтханларын къабыл этип, гюнахларын кечгени. Аллаху Тагъала, джамагъат, бизни гюнахларыбызны юсюбюзде къоюп баргъан болса, хар бир этген ишибизни къалай этген эсек, алай джазылып, Аллаху Тагъала бизни кечмеклиги бла къарамайын, къалай болур эди бизни гюнахларыбыз таула тенги болуп, Аллаху Тагъаланы аллына баргъан сагъатда не деп барыр эдик? Алай а Аллаху Тагъала: «Къайтыгъыз, къайтхан къулларыма къараучума, кечиучюме», — деп айтып турады. Бу Аллахны рахматыны чеги болмагъанын кёргюзтмеймиди сора? Аны бла къалмай, саугъа этгени Аллаху Тагъаланы бизге, адамлагъа ашхылыкъланы кёргюзгени, адамланы тилеклерине къарагъаны, Аллаху Тагъала къулларына къарагъаны, «Джокъмуду менден излегенигиз, берилир эди», — деп, хар кюнню кечесинде Аллаху Тагъала айтып тургъаны, «Джокъмуду таубагъа къайтхан, кечилир эди», — деп, бу барысы да, джамагъат, Аллаху Тагъаланы рахматлы болгъаны, эм да бизден да ол затны излегени къулларыны ичинде ол уллу магъанасы болгъан затды, джамагъат. Джазыкъсынмакълыкъ деген ол, джамагъат, Къуранны, Аллахны келечисини саллаллаху алейхи ва салламны суратлагъан сагъатда да хайырландырылынады. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламны хадисинде айтылады: Аллаху Тагъаланы рахматыны, халаллыгъыны, ашхылыгъыны кеси джаратхан затлагъа чомартлыкъ кёзден къарагъаныны юсюнден. Сёз ючюннге, Абу Хурайрадан келген хадис, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны айтханы. Аллахны келечиси айтды: «إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق الخلق، إن رحمتي سبقت غضبي، فهو مكتوب عنده فوق العرش». Аллаху Тагъала китабын джазгъанды, дейди, башха затланы джаратханчыннга дериши да, дейди. Аллаху Тагъала да кесинде джазылгъан буйрукъ китабында Аллаху Тагъала кесини рахматын джазгъанды, дейди, хар затны джаратхынчыннга, дейди. Мени рахматым ачыуумдан эсе алгъа келгенди, дейди. Гъаршны, Аллахны тогъанасыны башында джазылыпды. Бу хадисде, дейди, айтылгъаннга кёре, уллу Аллах дунияланы, хар затны джаратханчыннга дери да рахматын, джумушакълыгъын болдургъанды. Ол уллу ашхылыкъны юсюнден Къуранда да сагъынады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Сизни Раббигиз рахматлы болууну кесине бойнуна борч этип алгъанды, дейди Аллаху Тагъала, кесине. Ишексиз, сизден ким болса да джахиллиги бла аманлыкъ иш этип, ызы бла тоубагъа къайтса, аны юсюне да кесин тюзетсе, Аллах нени да кечиучюдю, рахматлыды, дейди Аллаху Тагъала. Ол себепден Аллаху Тагъала кесине рахматны кесине шарт этип алгъан этгенди, джамагъат. Аллахына къайтхан къулларына Аллаху Тагъала кечмеклигин берирге да сёз берген этеди джангылышларына. Бу уллу рахматланы, Аллахны бизге берген ашхылыкъларыны шукурун этип, кече да, кюн да тохтамай этип турсакъ да, этип бошаяллыкъ тюлбюз. Амма къаллай бир этип турсакъ, аллай бир Аллаху Тагъала айтхан кибик, шукур этиучю къулларыма ашхылыкъларымы артыкъ этип береме деп, Аллаху Тагъала айтып турады эки дуниягъа да, иншааллах. Бу аятны тафсиринде айтылгъаннга кёре, имам Табари Аллаху Тагъаланы рахматлылыгъы бла кесини къулларыны айыпларыны джолукъдурургъа, азап салыргъа ашыкъмайды. Аланы таубасын къабыл этеди. Аллаху Тагъала этген ишине кёре ол сагъат берип баргъан болса, этгени бла, джамагъат, къалай боллукъ эди? Алай а Аллаху Тагъала ол сагъат аны айыбына джолукъдуруп къояргъа ашыкъмайды, заман береди. Кюндюз гюнах этгенни кечеге дери къоюгъуз, дейди. Къулум таубагъа къайтыр эсе уа деп, кече этгенни кюндюзге къойдурады, джамагъат. Рахматы бла: къарагъыз къулума, сокъураныр эсе уа, эсгерир эсе уа джангылычын, таубагъа къайтыр эсе уа деп. Ма аллай уллу рахматлылыкъды Аллаху Тагъала бизге ол сагъат азап берип бармагъаны да. Башында айтылгъан затланы сюзюп къарап, сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссаламны этген ишлерин, айтхан сёзлерин, не себепден этгенин, не ючюн айтханын ангылайбыз. Ол себепле ма быладыла. Аллаху Тааланы рахматы болуп тургъанды ол хар затны джаратханчынга. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джибергенди бютеу адам улугъа, бютеу джин улугъа, бютеу адамлагъа рахматха деп, ахыр заманнга деричинге Аллахны келечиси аны юсюнден ант этип да айтханды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, ант этип: «والذي نفسي بيده», — дейди, «لم يضع الله رحمته إلا على رحم». قالوا: «يا رسول الله، كلنا يرحم». قال: «ليس برحمة أحدكم صاحبه يرحم الناس كافة». Мени джаным кимни къолунда эсе, дейди, аны бла мен ант этеме, дейди Файгъамбар алейхиссалам, Аллах кесини рахматын къуру джумушакъ джюреклилеге кёргюзеди, кечиучюлеге, джазыкъсыныучулагъа. Биз барыбыз да джумушакъ джюреклилебиз, рахматлыбыз, эй Аллахны келечиси, деп айтдыла, дейди, къатында къауум. Сизни джумушакълыгъыгъыз къуру кесигизни нёгерлеригизге тюл, адамланы барына да болургъа керекди, деп джууап берген эди, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалам. Сени къатынга, бир нёгеринге, не эт ахлунга, сеннге джаны ауругъаннга, сеннге ашхы болгъаннга ашхы болмакълыкъ тюлдю къуру рахматлылыкъ, джумушакъ джюреклилик, болгъан затны джазыкъсына билмекликдеди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам джумушакъ джюреклиликни, халаллыкъны эм ашхы юлгюлерин кесини юсюнде кёргюзтгенди, джамагъат. Бу айтхан бла болуп къалмайды. Муну кёргюзтюрге керекди, этерге керекди. Ол адам айырмагъанды. Джюрек джылыуун кишиден да къызгъанмагъанды. Бир джолда ол адамланы диннге чакъыра Таифге баргъанында, Таифде шахарчыла аны ташла бла уруп къыстагъандыла. Къаны да бара, джюреги тамам къыйналып олтуруп тургъанлайына Джабраил мёлек келип: «Сюе эсенг, ол шахарны адамларын дуниядан къурутайым, эки тауну бир-бирине къысып, ортасында эздирип, Аллах сени разылыгъынгы сорады ол ишде», — деп, Джабраил келген эди, дейди, алейхиссалам. Анга джууапха сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не айтханды? «Огъай», — дегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. «Тамбласында аланы туудукъларыны ичинде бир Аллахха нёгер къошмайын, анга тюз къуллукъ этериклени чыгъарыр Аллах кеси деп мен ышанама», — деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джууабы ма ол болгъанды, ол артыкълыкъны этгенлеринден сора да. Мухаммад Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, джамагъат, аны юй ахлуларына да халаллыкъны, джумушакъ джюреклиликни, джазыкъсынмакълыкъны ашхы юлгюсю болгъанды. Бютеу юй ахлуларына. Бир хадисинде келген кибик, сизни эм ашхыгъыз кесини юйдегилерине ашхы болгъанды, сизни ичигизде эм ашхыгъыз менме, эм да юй ахлума да мен эм ашхыма деп. Башханы къой, къазауатха кирген сагъатда да къоркъууну сакъларгъа, тюзлюкню тутаргъа, халал болургъа чакъырып тургъанды. Сабийлени, дин къуллукъчуланы, тиширыуланы эмда къартланы ёлтюрмегиз деп, хар къуру да осуят этиучю болгъанды. Дагъыда муслиман къралны ичинде джашап, башха динни тутхан адамлагъа джаулукъ этмейин, ариу кёзден къараргъа юретгенди бизни сыйлы Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Хадисинде айтып турады: башха дини болгъан адамгъа ким болса да терслик этсе, дейди, адепсизлик, хынылыкъ, къатылыкъ этсе, дейди, хынылыгъын танытса, дейди, огъурсузлугъун танытса, неда сыйын тюшюрсе, ол этмезлик бир затны бойнуна салып, къыйнаса бир ауур джюкню, неда разылыгъын сормагъанлай бир затын сыйырса, Аллахны аллына баргъан сагъатда мен аллай адамгъа дау саллыкъма дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Амма бусагъатда кёребиз, эшитип къоябыз, муслиман тюл эсе, аны хакъы, малы халалды бизге деп сёлешип къойгъанланы, къолларындан келсе ол затха узалыргъа да артларына турмагъанланы. Аллаху Таала кеси сакъласын бизни барыбызны да ол аджашыулагъа кетгенден. Бу Абу Даудда келген, иги иснады болгъан ишексиз хадисди. Аны кибик Ахмадны Муснадында да келгенди хадис, ол магъаналы халда чертилип: башха дини болгъан адамны муслиман къралны ичинде джашап тургъанладан ким болса да ёлтюрсе, ол джандетни ийисин да сезерик тюлдю. Джандетни ийиси уа 70 джыллыкъ джолну узагъындан ангыланады, дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Дагъыда Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун, сабийлеге сюймеклиги, ол кесини бир энчи Биринчи бир хутба болурча бир затды. Анасдан келген хадисде былай айтылады: «Юйдегисине, сабийлерине аныча иги болгъан, аныча сюйген мен кёрмегенме», — дейди. Абу Хурайрадан келген хадислени биринде да айтылады, аны юсюнден Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам Хасанны туудугъун эркелетип уппа этген эди. Алайда ол олтургъан Акъра бин Хабис ат-Тайми деп биреу: «Менде 10 сабий барды, бирин да уппа этмейме», — дегенди. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды: «Ман ла ярхам, ла юрхам», — деп. «Джазыкъсынмагъан адамны Аллах джазыкъсынмайды», — дейди. «Джазыкъсыныучу болмагъан джазыкъсынылмаз», — дейди. Башха риуаясында келеди ол хадисни: «Мен аланы бирин да уппа этмегенме, 10 сабийими бирин», — деп айтханында, Аллаху Таала сени джюрегингден рахматлылыкъны, сюймекликни сезимин алгъан эсе, сора мен не этейим сеннге деп, алай джууап къайтаргъанды, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Сыйлы Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны халаллыгъы, джумушакъ джюреклилиги къуру адамлагъа тюл, джууукъгъа, тенгге, хоншугъа, элге, къартха, джашха, джаныуаргъа, хайуаннга да джетгенди. Юйюнде киштикни къатылыкъ этип ёлтюргенини юсюнден айтхан хадисинде Аллахны келечиси айтханды: «Бир тиширыу, — дейди, — бир киштикни байлап, — дейди, — не да джыйып, — дейди, — башына эркин да къоймай, не да аш да бермей, — дейди, — ачдан ёлтюрген эди, — дейди, — аны бла ол, аны джаханим отха да кетген эди», — деп. Ол себепден былайда, джамагъат, кёресиз, къуру киштикни ачдан ёлтюргени ючюннге адам Аллахны ачыууна тюшюп, джаханим отха тыйыншлы болгъанды. Амма анга къаршчы джанын алып айтсакъ, бир хауле тиширыу, гюнах, хаулеликни гюнахын барыгъыз да билесиз. Хауле джюрюп тургъан бир тиширыу, тили сусапдан ёлюрге джетип, тили чыгъып, джатып тургъан итни кёрюп, колодецни джанында топуракъны чайнай, асыры сусап болгъандан кёргенинде, колодецге тюшюп, чуругъу бла суу алып, ол итге тойгъунчунга ичирген эди, дейди. Аллаху Таала аны болгъан гюнахларын да, джангылышларын да кечип, аны бла ол тиширыу да джандет ахлуладан болгъан эди, дейди. Къуру бу затдан ангылайбыз биз джазыкъсынмакълыкъны орну къалай уллу болгъанын, бу затда къаллай уллу ашхылыкъгъа джетерге боллугъун, эм да хынылыкъны, къатылыкъны да не халгъа тюшюрюп иерге боллугъун. Ол себепден, джамагъат, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны башха хадисинде айтады: «Ман къатала гъусфуран гъабасан гъаджала илаллахи яумал къиямати якъулу: я Рабби, инна фуланан къаталани гъабасан ва лам якътулни ли манфагъатин». Ким болса да безигенден, дейди, ариу, дейди, бир шорбат чыпчыкъны ёлтюргенча бир зат этсе да, дейди, чыпчыкъны уруп ёлтюргенча, Аллахны аллына баргъан кюн ол чыпчыкъ: «Эй Раббийим, бир адам, ма бу адам керексиз джерде безигенден мени ёлтюрген этген эди», — деп, Аллаху Тааланы аллында дау салып, хакъын излемейин къоймаз дегенди. Джаны болгъан затлагъа тамам алай рахмат кёз бла къарагъанды сыйлы Файгъамбарыбыз, джаны болмагъан затлагъа, огъунакъгъа рахмат кёзю бла къарагъанды сыйлы Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ухуд тауну эшитгенсиз, эм да кёргенле да кёпсюз, иншааллаху таала. Ол тауда ачыкъ къазауатда кёп асхаба ёлгенин барыбыз да билебиз. Аны амалтын адамла кёрюп болмайын къалырла деп къоркъгъанды Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ол таудан рысламасынла деген халда, къолу бла Ухуд тауну кёргюзюп айтханды, дейди: «Хаза джабалун юхиббуна ва нухиббуху». Бу тау бизни сюеди, биз да аны сюебиз деп айтхан эди, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Былайда хадисге шарх эте айтхандыла, адамла алайда кёп сахаба къырылгъаны ючюннге ол таугъа былай сюймекликлери, эрши кёрмекликлери болуп къалмасын деген магъана бла айтханды Аллахны келечиси деп. Сыйлы Файгъамбарны джюрегинде къаллай бир тазалыкъ, къаллай бир огъур болгъанды. Адамла кёп къан тёгюлген ол тауну кёрюп болмайын, джюреклери къатып, Аллахны рахматын алалмайын къалмасынла деп эсгерген эди, дейдиле. Хурметли къарнашла, ай медет, кёп адам ислам динни тыйыншлысыча ангыламайды. Тыш къарамын, тыш къабугъун кёргенден ары ислам динни ич татыуун ангыламакълыкъ аз болуп барады. Тюз намаз этгенден, ораза тутхандан, халкъ этеди да, мен да этейим да къутулайым демеклик бла этгенден ары динни татыуун ангыламагъанлай этмекликде магъана бек азды. Динни ич магъанасы аны татыуун сезмекликди, джамагъат. Джаннет татыуун сезмекликдеди. Аллахынга джууукъ болмакълыкъ, Аллахынгы рахматын сезмеклик, Аллаху Таалагъа сюймеклигинг ачылмакълыкъ. Намаз этгенликге кесинг джюрегингде ачыуунг бла джашаб турсанг, джандетни табмай къалыргъа болурса. Тамбласында джандет ахлу боллукъ инсанны джюрегинде огъуру, джазыкъсынмакълыгъы, къайгъырыуу барды. Аны тышындан кёрюнюб турады аллай адамны сыфаты, иншаАллаху Таала. Къатыб, хыны, къаш-баш тюйюб, кесин эрши этиб, къуру кесин ашхы кёрюб, къалгъанны аман кёрюб тургъан бу, джамагъат, ашхы къылыкъла тюлдюле, Аллах сюйген сыфатла тюлдюле. Джазыкъсыныучу, рахматлы, джумушакъ, кимге да эзилген, кимге да хайырын джукъдурургъа сюйген, инджилгеннге не бла да къан болайым дей билген, ма буду Аллах сюйген сыфатла, Аллаху Тааланы аллында къуллукъларыны дараджаларын кёлтюрлюк ишле. Алай болмайын, ол аргъы джанын сайлагъан а, анга джюрегинде рахматха орун джокъду. Не башхалагъа, не кеслерине огъурлу бола билмейин къалгъан къауумдула. Аллаху Таала бизни аладан этмесин. Исламны ангылагъан бла ангыламагъанны арасы уллу башхалыкъ барды. Исламны татыуу бла ангылагъан, джамагъат, ислам динни керти не зат болгъанын кеси юсюнде сезген. Ол ангыламагъанны халы терен бир чунгургъа тюбюне тёнгереб тюшгенчады. Ангыламагъанны халы, ол андан ёрге къараб, кёкню бир кесекчигин кёргенчады. Ол тешикге, таран чунгургъа тюшюб кетиб, андан къараб, кёкню бир кесекчигинден ары джукъ кёрмей. Ислам динни нюрюнден, ислам динни сюйюмюнден, татыуундан, дараджасындан хайыр алалмагъан. Ёзенни башындан къарагъан а уа кёкню бютеу саулай да кёреди. Ол себебден Аллаху Таала бизге кеси насыб этсин исламны бютеулей да ашхылыкъларын барын да кёрюб, барын да алыб, барындан да хайыр табхан къулларындан болургъа Аллаху Таала барыбызгъа да кеси насыб этсин. Багъалы къарнашла, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тёгерегине джыйылгъанланы, аны ызындан баргъанланы бирикдирген кюч ол рахматлылыкъды, джумушакълылыкъды, джазыкъсынмакълыкъды, огъурлулукъду. Ансы не ачха, не патчахлыкъ, не сауут кюч болмагъанды. Бютеу халкълагъа, дунияланы барына насыбха джибергенди Файгъамбарны. Сыйлы Аллах кеси Къуранда да эсгертиб турады. Аллаху Тааланы келечисини тёгерегине къалай джыйылыргъа, къаллай халда, не себеб бла джыйылгъанларын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, дейди Аллаху Таала. Аллахны рахматы бла, дейди, сен, эй Файгъамбар, алагъа, асхабаларынга джумушакъ болдунг, дейди. Алай болмай, сен не хыны, не къаты джюрек болсанг а, ала сени тёгерегингден чачылыб кетер эдиле. Сени къатынга бири да къалмаз эди, хыны, къаты джюрек болгъан болсанг, дейди. Бу аятдан огъунакъгъа, джамагъат, джетишеди бизге толу ангыларгъа джумушакълылыкъны ашхылыгъы, хайыры не зат болгъанын. Алайды да Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламны рахматыны, джумушакъ джюреклилигини, огъурлулугъуну, ол халны адамлагъа сингдириуню юлгюсю болгъаны. Ол себебден, джамагъат, ма бу юлгюню алыб, бу халили кесибизни юсюбюзде бу затны кёргюзтюб, башхалагъа да бу затны сингдиралсакъ, ол сагъатда ислам динден хайыр алгъанла, ислам динге да хайыр бергенледен боллукъбуз биз. Алай болмайын, хынылыкъны, къатылыкъны, огъурсузлукъну, хатерсизликни кёргюзтген болсакъ, ислам динден къачыргъан болмаса, ислам динге джууукълашдырлыкъ тюлбюз, хайыр да келтираллыкъ тюлбюз. Ол себебден хар бирибиз Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сирасын, аны джашау джолун, аны хар затын кесибиз билиб, ангылаб, юрениб, аны кесибизге юлгю этиб, Аллахны келечисине сюймеклигибизни бегитсек, ол сагъатда боллукъбуз, иншаАллаху Таала, рахматлы да, джазыкъсынмакълы да. Аллаху Таала кеси насыб этсин барыбызгъа да, джамагъат, хакъны хакъ кёрюб, хакъны барырча, ётюрюкню, джалгъанны кёрюб, андан джанлай билирча Аллаху Таала барыбызгъа да кеси насыб этсин. التوبة النادم من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون الإجابة.